Alpha Mizo Production YouTube channel lan tu le thir tu zong zong te chibai ule February ni som hi le pakhat ania Middle East boruak sa chomek zela khovel makti thuthar aron omle ta a Saudi Arabia hi Iran US le Israel in kara indona chuak mai thei tura a in rol ve don lo emo kan ti lain China satellite te chuan thuruk maktak aron phot chuak vele tatlat mai heti mek lai hian US in Iran in rempui adu na chan ber an nuclear program chung changa Iran chuan an din na ya an ding don ti chiang takin an soitlang tarot maya hetiang ani chuan US tan hian in biak na han nei pui buai le po hi thil ngai lo turangai ani ta a eng ti ka nge US hi Iran be tur hian a chet chuang ti chu khovel thir ber ani ta ani China satellite te thalak thar bera chuan Saudi Arabia ram chunga hian US Air Force te thona tam tham tak station a to ti mu chua ania heng thona te hi indona tak tak waratana in buat sai ani mel le heng an mu chua jinga langsar zual te chu US Air Force tanker som pathum heng thona te hi boruaka fighter jet te tuithun sak tu an nia Iran ram chung hlataka beipui thak tura tanpui tu poi mo tak an ni Boeing E3G AWACS hei hi khovel thona changkang berpol boruaka mel machet dan long mulok thei tu radar thok thei airborne warning and control system ani Lockheed C-130 Hercules panga sipai bungrua le ral thuam phurkwal tu thona lian pui pui panga lai emuna hian mu ani bok hei hian atar lan chu Saudi Arabia hian aruka US sipai te aram chunga mun ma aman tir hi ania Iran tan chuan hei hi provocation emo ama be na tura in buat sai na lian takani ti achiang hle Saudi Arabia hian official in thupuan la nei chialo ma se China satellite te thalak hian thil tam taka thil to ani Middle East hian indona nasa jok achuak don nge Iran hian engtin nge aron chan le tang ti chu khovelin a thlir mek ani Iran sarkar le an sipai ho tu te chuan US nena indona achuak ani chuan Gulf ram ranga US missile defense sensor radar mun pui te chu an be masak ber turani ti antar lang ve to boka hevau khan na hi Qatar Saudi Arabia UAE le Turkey sarkar te nena alo thlen to ni in asoyani Iranin atin zone ber hi AN/TPY2 radar anti mai X-band radar chak tak kani he radar poimo na chu hetiang hi ni radar hi US ven himna khol changkang ber THAAD le Patriot missile temit tania melma missile ron thok chuak chu muhma sa in anu tracking data chu missile dang te hna athon thina ni heng radar te hi Qatar Saudi Arabia UAE le Turkey ram chunga US sipai mun puya an furani military analyst sipai lama mithiam te tarlan dan chuan strategic vulnerability missile kap chuak tu launcher te chu mun ranga thup thei ma se heng radar te chu a mun ma alianin thup a har sa hle a mer matan be anuam ani he radar hi achia ani chuan US le athurwal puiram te hian Iran missile ron thok chuak te chu an mulok thei don lova an missile ven himna THAAD le Patriot te chuan na an thok thei lo ngal don ti na ni Tehran Iran khopui hian heng radar mun pui te hi first strike objective be masak ber tura tanan thlang to a hei hian atar lan chu indona chuak ani chuan atir phata tangin Gulf rang te hi ral thuam ne na be an ninghal don ti na nia khovel pum pui ta na thil hlaum takani Iran Foreign Minister Abbas Araqchi chuan February ni som ni a MS nawa Joy Scarborough nena anin biak na Iran chuan an uranium enrichment chu ti top an tum lo ti chiang takin asoita a Araqchi chuan Iranin nuclear enrichment ti top an tum lo thu hi soin supersonic ti top lailok engma kan soilova US lampoin zero enrichment engma ti punlo minla dil chuang lo ti in atar langani tuna hian in biak na an nei chan ber chu Iran nuclear program hi rem na le mason na atana man peaceful purposes ani reng don ti khovel ma a nem nget tura in biak na nei ani ti asoi Iran hian nuclear ral thuam siam an tum lo ti nem nget turin
heng te hi anin huam thu an soi technical and political commitment thiam na lama in rem siam na le politics lama in tiam na siam an huama International Atomic Energy Agency IAEA ho tu sang Rafael Grossi po he in biak na hian a in rol thuk le ni e rak chi hian thutluk na khau tak asiam boka in do na chuak thut theilaka Iran chu a in ring renga ma se in biak na manga rem na zon po an huam ti asoi nuclear buaina hi military solution sipai chak na manga chin fel thei ani arin lo thua tar lang bok President Donald Trump pan Iran nena ni soma tanga ni som panga chungin in rem siam na siam turin deadline alo peto a he hun tiam chunga in rem siam na aum lo chuan thil thalo tak a thleng thei ti alo sei to ani Trump pan Iran laka chia tarif na satak bituk atuma ma se he hi US Supreme Court in alo dan sak ta thungani tun nai hian Mediterranean tuipuya US sipai ten tam hle a Iran ne nuclear chungchanga in biak na an nei po a hlo cham le me kani he thilawang hian in do na a chuak mai done moti turin boruak au me ka ma se Israel sipai te le mi pui te ro anin buat sai lok thiam hle Israel Defense Force IDF te chuan maximum defensive readiness ven himna lama in buat sai na vor to pa an dinga an ram van boruak lam ven himna Iron Dome le adang te po an na thok thei turin anin pe reng to ni kumliam ta jun sang ni som ni panga khan Iran nen ni som le pa ni chung zet an lo in be to a kha an la riat renga wangin thil thleng thut theilaka an jam lo boruak tang le ma se Israel a chuan an thona flight te chu hun bi dik taka an la thok chuak renga dor le supermarket ate eile in tur atam tok reng boka mi puin ni tin na pa ngai an thok chun zom reng bokani Harp Kinon Jerusalem Posa senior analyst chuan Israel sarkar le sipai ho tu te hian mi pui thamuan danan thiam hle ti atar langa lau thon na wanga phili chuk ain film khur taka in buat sai an thang zo kani kumliam ta jun tha a ni som pahni in dona awang khan Israel rama mi som thum pahni zet tan thia kha in dona khan a hnut chia hiam le thabar na chu ala re man lo tuna Iran nena indona na sajok achwa le hlauna alen ta ka hian Israel meichia ten chung ko himna tura anin buat saidan Jerusalem Post nena an thrilani Israel meichia te tan chuan in buat sai hi thuziak mai ani lo atakani tin nun ani to a hetiang hian ma an lame kani ral khel bek in tin deuh thoa kongkabula war bek anda tlar thup to a heng beka hian man ro poimo dam doi le kha poimo te khunglok vek kania ral kheldar ari rual ruala lak mai thei tura da ani ran nei tu pet owners te point an ran vulte an thei ngil lova mei che pakhat chuan a zo te tan ni somli chung dai tur ei tur a khol khom to thua soya in do na chuak thut ma se an ran vulte chu real drama anom lo nan anin buat sai lo kani naw pang kumlimi vel thabar thei tak te tan thil chei moi tur at supplier rong noi tur le infiam na dang te an khol khom boka hei hi bomri le siren ri khiat laya naw pang teril ru lak pen na tur le an ma ni thamuan na na an man ro poi mo takani hei in buat sai na hi thabar wanga phili wanga ni lova thil thleng theilaka in ven na le chung ko him na tura an ti mak mo zo kani kan nun na hi kan ven him angaya chu kan mo phurna ani tin nu pakhat chuan asoyani hetianga Israel anin buat sai lockdown clear hian US in Iran abe hun hi anai to viau nien mithiam te chuan an ngai ani achan chu US in Iran abe ani chuan Iranin aron target masaber tur zinga mi chu Israel hi ani thata wangin Israel hian indo anai to a chu wangin an mi pui te po in ra ring turin alo khil lok vek to a indo hi anai tak zet to ti Israel hian akhiata wangin an mi pui te po ti hian an lo in buat sai to an ngai ani Irana sarkar pai thak ni ta se tunge ro re lang ti hi khovel ngai ven ani lain Iran mi pui te chuan Reza Pahlavi chu an ram hruai tu turin an du bera boruak po nei lian hle an history en lokila kumza panga kalta February ni som ni pakhat sang khajakwa som ni pakhat khan sipai karnel lian
Reza Khan British thop na nen sarkar apai tha a Reza Khan kumsang khajakwa somni panga a Pahlavi dynasty adin zuita a sarkar thunun na khau tak siamin rampo ati changkang khop maya sa khodana thunun na tinhiamin secular state siamatumani Longkong zirnale chanchin bute sarkar thunun na hnuaya dain kumsang khajakwa somthum paruka pheichuan hijab le chador meiche in khuna man akhaphialani World War II kumsang khajakwa somli pakhata Britain le Soviet Union ten Iran anlu chilawangin Reza sa chu abanga afapa Mohammad Reza Pahlavian Prime Minister na achelveta ani Operation IX kumsang khajakwa somnga pathum US CIA le UK MI6 tanpuina nen Prime Minister Mohammad Mossadegh kapai tha a thunai na pum hlum alata a kumsang khajakwa somnga pasaria Intelligence Agency Savak adina hepol hi sarkar do tu te thunun nana man ania annuwa soisel na satak ato pha ani Kuwait Revolution sangkhajakwa somruk pathum he palak na hian ram changkan nan land reform industrialization le meichia tatik na chanvo vote nei vena voting rights aron thlenani irana zudate din mun hi Pahlavi nuaya athle a zudate chuan zirna sarkar na le sumdon na zalen na pum luman huwa kumsang khajakwa somsaria pheichuan irana zudate hi rampuma sumle painga berpol le mithiam berber medicine academia anni hialani sangkhajakwa somsari pakwa Islamic Revolution le tundin hun exile kumsang khajakwa somsari pakwa Ayatollah Ali Khamenei kai hruain sarkar thi ania Pahlavi chungkwa chu rampona antan botani Reza Pahlavi Crown Prince kumsomli le pasari chung rampona a umto a ma se Iran chunga democracy le secularism ala au chua pui rengani kumsang ni somni pahnia Masa Amini Thinhu Khan Women Life Freedom Movement anasat le a tungkar February sang ni somni paruk chung hian Reza Pahlavi malak na wangin Iran chunga le rampona protest rap thak tak athleng le mekani Reza Pahlavi hian mipui te chu sarkar thar thlang turin referendum mipui ngai dan lak na neya phut renga ani hi Iran sarkar siam thathei tur figure rin ompera mipui ten angai tani Iran mipui thalai le sarkar do tu te tan chuan beisei na thar petu ania Pahlavi hian social media X le Instagram mangin Iran mipui te aron be pop renga kan ram kan du let le ani we want our country back ti hi athupui berani Iran sarkar do tu pol rang te secularist monarchy le ethnic minority Kurds le Balus angte khai khom thei hruai tu om chuna mipui te nan ngai kumsang ni somni pahnia Masa Amini Thinhu Khan Women Life Freedom Movement aron chuaka Pahlavi hian he protest hi revolution in thak thlengna tia koma satu nin khovel mun ranga Iran disapora rampona omte ti phut leni tunkar February sang ni somni pahni hian Pahlavi chuan ni darkar somli le pariat chung intense protest nei turin mipuite asoma hei hian Iran khopui rang Tehran Mashhad le Isfahana sarkar lakalung oilo nana satak achok chuak le tani malak na lian berchu Iran mipui zong ten sarkar eng ange kandu ti anthan theina tur referendum mipui ngai dan lak na nei aphut tlatani February ni sompali sang hi somni parukhan Iran Crown Prince Reza Pahlavian khovel mun ranga Iran mi te chu Global Day of Action manga thok chuak turin asoma he som na hian rim phak bakin mipui a hip khom na sani police tele media ten antarlan danin mipui an chuak tam hle a Germany khopui minika mipui nuai ni singa atanga nuai thungvel an thok chuaka Canada khopui Toronto a mipui nuai thum singa vel an pung khoma Los Angeles USA a Iran mi tam tak an pung khoma Pahlavi fanu Princess Nur chuan he thil hi norna satya mayani lo nam lo to in lak let na ni ti en mipui ma thua soyani khovel puma Iran mi nuai som don an thok chuak ni en an hriani Belgium atanga minika
bus som thum lai thok chuak te chuan anin pum khat zia an tar langa zirlai le sum har sat na nei te chu an khwa le tuiten bus chuan man te an lo tum sak vek ani kong laka te an chol na hmuna te po in mel riat ni lo ma se iran mi an ni na awang ringotin anin lom thiam em a bayan de Iran dam reng ro seti in an awrwal dual mai ani Reza Pahlavi hi mipuin an lal sa ni le turin an du hle a Javid sa lal chu dam reng ro seti in an naw na sa hle ma se Pahlavi chuan CNN a heti hian a soya lal ni emo president ni emo katum lo ka na ber chu heram Iran hi zalen na konga ruai thlena mipuin zalen takaro rel tu an than theina tura lei bridge ni hi ani atiani tuna hian Iran sarkar le US te in biak na a hlo chamme ka Iran in nuclear ral thuam le missile lama ma alak zel awangin US President Donald Trump le Israel Prime Minister Netanyahu te chuan sarkar laka lung oilo Iran mipui te tran puinan sipai chakna man an thelo mel hle US aircraft carrier USS Abraham Lincoln po Middle East mu ani to a Iran point China le Russia tenen naval exercise an nei ve mek bok kani February ni somni sang ni somni paruk zirtop ni khan United States Department of Justice chuan FBI ten Silicon Valley a engineer thiam tak mi pathuman man thuan puang zara hemi te hi Google le Covel Technology Company lian dang te thuru trade secret chu Iran le ramdang hena an thal runi in nan pu ani federal indictment sarkar thupuanin atarlan danin heng mi pathum te hi chung khat vek an nia samane gandali Google lo thok to engineer thiam tak nin Sharor Gandali samane alai zon nu nin Mohammed Javad Khosravi samane apasal ani heng mi te an pathum hian an hachel lai mangin company thuruk le thilpoi mo tak an en theya processor security call thuak ven himna cryptography thuruk zia dan le technology dang tam tak te chu an rut chuak ani an thuruk ruk chua dan hi afing hle a hetiang hian an thup thiam ani thalak mangin computer screen a thuruk lang chu thalak nain an lo la thina ni le khadik lo an mang thuruk engma kan hril lo tin dot an ziak na lekha false affidavits company an thelut bokani an thilti nu ma le file te chu an ti chia a chui chua har sa turin an lo thup thina ni August sang ni som ni pathum khan Google security te chuan samane Gandali thilti dan hi adik lo ti muin company thil poimo a khoi theina zong an lo ti top sak to a ma se tom du lovin apasal Khosravi computer mangin thuruk chu thalakin ala zui zelani December sang ni som ni pathum khan samane le apasal Khosravi hian thuruk tam tak tha an la a atu ka Irana an thlok chuak malani Irana hian an thil ruk chua thalak te chu an wamang zui ani ti chui chua ani bok heng mi pathum te hi inrin ni hian kota ruai an ni dona trade secret thief sum dona thuruk ruk chua le obstruction of justice rorel na ti kholo zonga che thu buai siam sak an ni bokani IEEPA mga Trump tarif dan kal anti sake engtin nge US in Iran a hual tak Trump tarif dan kal Iran abe phangem he thu bot sai tu hi Freddie Vial siama ani US Supreme Court chuan paruk pathum majority ruling in Trumpan International Emergency Economic Power Act IEEPA tlo chana tarif alak te chu dan kal ti in thutluk na asiam Trump tarif tamzok kha IEEPA tlo chana abitukani tarif pa ngai dang te chu angong lo Supreme Court chuan chiale tarif bituk chu president thunei na nilovin US Congress thunei na ani zok antia nikuma India laka reciprocal tarif za som pariat alak po Supreme Court chuan dan kal atia India tan lom na ni Trump khan he tarif case hian an chaklo wai chuan US chu achevek don ni in alo soito a tuna an chaklo tangei mai company tam tak chuan tarif refund andon te po arin om US dan pui amendment som ni panga nuaya Trump pai tha impeach turan nor na thom te po aron om le a
November midterm election a omdona Democrat lam an chak chuan impeach an tum ngei don ti ama Trump pangai hian a lo soito Trumpan Venezuela a be chan pakhat kha Nobel Peace Prize adon lo wang ni in ama thu soidana alanga tuna amut ti off tour aum le ta Iran hian Trump amut fu lo atuar donem ti chu anin rin siak le ta luai mai Trump hian tarif atangin US dollar trillion som pariat vel alak lu thua lo soi photo a tuna chuan billion atile to adole nge a soi sual pal kan thelo Democrat thola chuan Trump a be narem changa an mangal wata tarif zong refund turemo titlat la bolo IEEPA dan noya khernilo tarif bituk theina dan ala omnual ti an thelo nge moni Trump thop tu te ta nero angui ruaye kan lal mel chu ti hlasak mai te po achak om thei rum ome US in Iran a hwal chep dan hethiamila som hile pathum kalta chunga West Asia Middle East US in ral thuam a chek na sat ber trum kan humeka US in tuifing ria tatanga Iran a hwal dan hi toite in enam mun nga point nga ti mayang henga tang hian a hwala point khatna Arabian Sea hian USS Abraham Lincoln a omrun mai Alibag class destroyer Frank E. Peterson Jr. USS Spruance le USS Michael Murphy tenan thop US destroyer zong deuh tho hian Tomahawk missile le Aegis Air Defense System puitak an pai vek ti kan riat kha USS Abraham Lincoln hian sipai sanga zaruk somriat le fighter jet som kwavela phur point ni na Strait of Hormuz bun nayani heta hian US chuan Arleigh class VV destroyer pani USS Michael Murphy le USS Nisarte ata ani Indolong Tezok Littoral Combat Ship USS Santa Barbara po da telnin destroyer angin Tomahawk missile nilo ral thuam danga pai point thumna Persian Gulf bora hian US chuan combat ship USS Canberra le USA Tulsa te ada terana tanga kilometer zakwa somthum vela la ani destroyer a omlo heta hian nakina da ani donem riatani lo point lina Mediterranean Sea hian super carrier USS Gerald R. Ford aron thleng ta a he thu kabuat sai lai hian a omna tur tak ala thleng lo deuh Iranian missile drone laka Israel venna nipa formin Israel bula a omdona report ani heta tanga Iran beiturin Israel emo Lebanon atangin Syria emo Jordan thokan le angayang Saudi Arabia le Jordan hian US chu Iran beinan an ramman an phalsak lo tur thu an soito a ma se satellite thala ke ro chuan ram pahnia te hian US ral thuam atam ngang mai ti alangani aircraft carrier hi destroyer pathum USS Mahan USS Winston S. Churchill le USS Bainbridge 10 anron troi om le rup bok USS Gerald R. Ford a hian sipai sangli zaruk vel le fighter jet som kwa aleng lian zok chunga USS Abraham Lincoln aya mihring an len tlem zok na chan chu a chung design dan in an lo wangani point ngana Red Sea hian destroyer dang USS Delbat D. Black da ani USian nuclear mangchi submarine po a deploy nge yangai ania khoya nge ti ero keni lo khiat chi ani lo classified ani US aircraft carrier pahnia te khian avain fighter jet za somriat alenga an pahnia tang khian minute khata fighter jet pali zealand thok chuak thei USian aircraft carrier dang USS George H.W. Bush baka destroyer pahni po Iran nai lama tirlu le alatum ni oma soite a om fin fiana lo thung Middle East hian US sipai munpui som pariat vela sipai sing thum vel le thona rang za som nga vel chu an om sa de urang tun naya fighter le adang deploy tharte chu soinon lovela kan ravek to ni kuma US in ahman stealth bomber la om B2 Spirit te chu hai alatin US an om lu mai bok USian asipai munpui te ven himnan THAAD le Patriot Air Defense System te po a activate to Jordan a po da bel aninwal mai Jordan hi US thopui ni in USian fighter jet po tam takada satellite atanga alang china po F-15E Strike Eagle som pariat
F-35A som pariat bok, F-16 Fighting Falcon som pahni EA-18G Growler paruk, MQ-9 Reaper drone pahni te chu Muafak Salti Air Base Jordana mu thei ani mu thei lo ni engin achun lo le lang lova sel tarada tiam lovin nani chutiang bokin Saudi a po atam kan soi to kha chim om ve thei Iran fighter jet nei hlui tak Iran hian missile le drone chu in hanan an mang berang missile drone tam tak arwala chua huk mai chu an tactic ani ber mela tuipui kamakam chi palpua bom mine an nga viau boka an lo kam chiam thei military speedboat tele chakzet sang thuma tanga sanga vel aneyangai ani bok heng longa te hian machine gun le rocket launcher te chi vuat thei ania wak thei thil dang le ral thuam danga thuam thei ani bok report pakhata chuan Iran hian tlang hnuai fit zanga vel thuka missile le drone athukru trau anti bunker buster bom laka ven himnana ni ome USin bunker buster boma aden le an hlau le to emoni don ni ton nai khan Iran hian drone sang chuang anei thara hriatani shahid 136 drone kilometer sang ni zanga vel range stay tepo atel trau ni report ani mase tuna hwal mek tu hi US ani miawa wangin khamini ale a thui hruai te tan hian thamuang takamut po a harve to ang thuthar dang ngai thak chun zamang India ram Uttar Pradesh Sonbatra district a thilrap thak tak mai a thlenga patgadi tola Chopan police station noyami ramngo a kumsom le parukmi mangal prasatalu chu tendu thinga hruizena in khain mu ani mangal prasata hi January ni sompakwa sang ni somni parukatang khan alo bo to a achung tenan soidan chuan a thin rim wanga inatanga chuaka nia annuwa anzon mutak lo wangin Japan police station a mi bo report an the lutani February ni sompasari thole ni khan thingtlang mi puite chuan Varanasi Shakti Nagar state highway atanga kilometer thumvela la ramngo chunga thingkunga alu ringot lo in khai chun muta ani alu le ngong chin chau chu lo in khain atak sadang zong chu abo veka akyang mai ladewa chuan aru them le athum no te mu ani bokani Achilles Kumar Mishra Japan SHO chuan amun athen nuwa forensic unit nen nu chui na antran ngala alu le ru an mu te chu district hospital a postmortem turin an thon ngalani police te chuan ataksa atangin ni som ni atangani som ni panga vel kalta athi ani anringa ram nuaya sarang rangten ataksa dang hi chu anlo eizo to ani anring bokani mangal prasata thina chungchanga hian police le forensic team te chuan uluk takin ma anlameka pekhaisi ma ni in that nge midang tha murder ti hriatnan forensic report angai changme kani police te chuan mangala hi ma ni in oklum suicide ani anringa achan chu mangala hi inatanga achua don khan athin rim le a ma ni in tha tumna ril ru alo nei hrim hrimani anringa ni atak sadang zong angong chin noi lambo vek ero hi chu ram noya sarang rang sahel h10 an eizo ani anringa alu chau thinga chuan a in khai ta ani anringa ni Anna Marie Crocker kumsom thum le palimi Silver Lake Wisconsin Kenosha Country Riverview Elementary School azir tir tu pui tu hlui chuan mi panau pang pali kumsom le pani atanga kumsom paruk inkar pong sual le ati buaya wangin kumsom nga pakhat le achan ve chung state zela tang tura hremani athu buai hi tunthla ni som le pasari khan ngai tua fel ania Anna Marie Crocker kumsom thum le pali hi kumsom nga pakhat le achan ve zel tang turin hrem anita ani zel achua nuwa po kumsom thum le pani chung uluk takin vilzui anianga adam chungin sex offender poi khoi to lisa aming achuang to donani zel atanga achua thei hun tura ruat hi kumsang ni som sari pasari nulam dai ani to anga kumsom riat atlin nuwa chau achuak thei don ti na ani mi panau pang pali te hi afa pathian te vek kan nia kumsom le pahnia tanga kumsom paruk inkar te anni
Riverview Elementary School a hian zirtir tu puitu 8 na athok thina ma se athil ti sual te hi school pon lama thleng ani ber kumsang ni som ni panga December tha khan athil lo ti thin kai hnoya thil pasaria thiam lo chantir ania chungte chu first degree child sexual assault naupang pong sual second degree sexual assault of child naupang min khem le child sexual exploitation naupang nena leiluak takachet na video alakte ani court judge David Hiusama a ainlan thum February ni som pasari sang ni som ni perukhan krokari hi atrap na sa le a kathil ti a hian kazaka kai ngai tlom le ani ti in drugs le zu wanga ni thua soi ma se just chuan e thil hi naupang terin na ti chiat na rap thak takani thu le naupang teril ru a hliam na sa te ma wangin hrem na khau ber apek thua soi ani kota chuan naupang te tor na hi arap thak le ti tarlan ania naupang atuar tu pakhat nu chuan speaker phone mangin just ne na thua soya afapa chuan he thil hi ator pha na sate ma wangin an chung kwa in Wisconsin state chua sanin mundanga anin son pha hial ti asoya ni atuar tu pakhat soidanin krokari ina hian an ria khom lain basement a amuthil lain krokari hian alo ti buaya naupang dang te point chu thil chu an lo mu manani krokari hian naupang te hi Snapchat a bia in thalak le video bol hlo tak tak zani chuang ni tlem te chungin alo thon manani judge David Hiusan remna apek dan hi akhau le a krokari hi kumsang ni som sari pasari ma chuan zela tang hian achuak theidon lova kumsom thum le pali ani to awangin kumsom riat paruk ani nuwa chau achuak dor ani judge chuan he thil hi naupang te tan chuan profound breach of trust an rin na ti chiat na sa tak kani thua soi war le zirtir tu puitu ani na angle nu ani na anga naupang te veng him zong ni lova ati buai tu zok ani hi poi ati hle ani kota hian krokari chuan athil ti chan hi drugs le zu wanga aril ru buai wanga ni thu soin atap na sa le a ma se prosecutor te chuan amalak dan Snapchat a naupang abiak le video athon te kha thil thleng pal nilovin predatory behavior naupang ve thlem na zokani ti anfin fia thungani Riverview Elementary School Board chuan he thil a riat ve le hian krokari hi ana atangina ban kala school lamin hetiang thil a thleng hi poi anti thu le naupang te ven him na konga na sa zoka ma an lak tur thu an tar lang bokani he thil thleng atang hian kan Mizoram chunga ngai po hian kan film kur apoi mo to hleti alanga khovel muntanga thil thleng zong zong te reilo te chungin kan phone atangin kan muin kan hre thei vek to tunlaya kan fa te naupang te te thlengin phone an khoya heng atang hian tu tenge an biaka in chunga an nun phung le pon lama an nun phung chu leile van ang vela in thau ani tlang pui ti hi kan riata in chunga an khosak dana tang ringwata te lova pon lama an nun dan te hi kan chik chian apoi mo hle tunlaya phechuan mobile phone mai ni lovin scooty te kan lei saka naupang kum tling lo te po ni ma se mi in an nei ti wanga kan fa te rual o na wanga lir thei kan lei sak te po tam takanom to mi pa chau an ni lova mei chia te thleng hian eng angin nge an nuna pon lama eng angin nge an va khosak zui ti hi kan ngai ven zuya kan thli thlai tai mak apoi mo tak zet ani naupang te hi ka soita kang khan in chunga chuan naupang chianga in kan ngaya an khosak dan po anaupang chia in nu le pa chung te pula chuan pon lama an nun dan angin an nung ngam lo tlang pui ma se nu le pa chung le khat te mu phak lova an khosak dan ero alo dang lam viau thina ni ti hria a naupang te kan enkol uluk apoi mo hle ni Nigeria mar chaklama Kano State Islamic Police Hizba te chuan an niser Ramadana chong ngei chunga ni ti hrelo ang taka omin van tang muna cho an lo e awangin Muslim mi pakwa an manani February ni som pariat sang ni som ni paruk Ramadan ni khatna khan Kano State Hizba Police te hian cafe restaurant le eitur zot na mun sang sang an fanga
cho ai lai an mu fu mi pa pasari le mei che pani an vain mi pakwa an manani kanowa hian muslim an tambera sarkar dan pa ngai secular law ba ka hian islamic dan sharia law man ani bok hisba te hi sharia dan ken ko tu an nia ramadan sum hian muslim ten cho an ngeyam ti hi an vil thina ni amero chu christian tamnalaya restaurant te ero an khar ve kherlo thung hisba deputy commandar mujahid aminuddin achuan asoidanin heng mi te hi an rem ngal mai don lova heng hi an zirtir don ani chongnei fasting poimo na tong trai dan quran chiar dan muslim thatak ni dan an chua hun tur hi riat ni lo ma se apmalama thil thlenga tanga thirin an chung te bia in an ziltir thina ramadan azo thleng cho an ngei ve nge yamti an chung ten an vil zui angai thina ni ramadan hi islamic thakwana ania he thachung hian muslim ten an le khabu thiang hlim qurana bung masa te chu prophet muhammad ne na pek ani an ring ani chongnei dan sunrise to sunset ni chua atang ani tlak thleng engma an ei in thiang lo the five pillar chongnei hi islam sa khwa a thurin poimo panga five pillar zinga pakhat ani hun bi kumin hian nigeria chuan february ni som pariata tranin march ni som ni pakhat emo ni som ni pahnia emo an zawang nigeria hian state som pahnia sharia law hi man ania chung te chu muslim tamna state te anni tholenia khan nigeria marchak kebi state a khorang rang chu firfiak ten arwalin an bei thuta he beina hian mi som thum le pali lain nunna an chan to ti bbc in thunei tu te hna tanga athudon atar langani firfiak rual te hian khorang rang chu arwalin an beya mi pui te chu an thal top mai ani mun hla deuh le ramri nai dewa khua te an ni awangin tual chung veng him tu te chuan an ne lo hle a mi pui tam tak an tlan chiani thunei tu te chuan he beina hi lakurawa firfiak pol tia an pua he pol hi mali le nigarama jihadis sa khotana ral tlan pol te nena inzom na neyan ni kumtam takliam ta atang khan nigeria le nigaram rivela khua ate an lo cheng to a tual chung meichia nupuya nein thalai tam tak an pol zom turin an hiplu thina ni music ngai tha anom chuan a hrem nan an hlap thina heiwang hian ni kum khan nigeria sarkar chuan terrorist organization firfiak pol angina puang to ni december thakal ta khan sokoto state us air strike mangin bei an lo ni to bokani tual chung mi thi te vuina turata na an ruang tuam to sa thalak te chu social media adar na sa hle a hei hian nigeria mi pui ati thin ur hle sipai le police ten chulai bial chu an lu chil meka firfiak te tlan chiat na kong dal tu turin tracking operation an kalpui mek bok nigeria sarkar hian harsat na tam tak an ma chon meka mar chak lama boko haram an rang ema mar chak le ramlai li lama in ruk bong manga poisa phut thin tu kidnapping gang an om boka chim lama ram rang din tum tu separatists an om boka heng thil thleng hian nigeria sa kho rang le nam rang inkara lau thon na athen tharna sa le ni february ni som pariat sang ni som ni paruk jing lamda ruk le achan ve la khan west local government area a company zurak community a chiat narap thak tak atheng boka lead le jing lai namun solid unity nigeria limited and kollayani heta thok tu te hian zan khuwa ahna an tho nuin jing tong trai turin an chuaka tong trai zo an let le nu loka le nuaya an thil lai chuana boruak lu na ommu mal lo na chuan gas thi pui tham carbon monoxide alo tling khoma chu an hi pawangin an tluta vekani ni som ni panga som ni paruk vel chu hospital a ruain chan man ni ma se thi an tam hle ni police le tual chung mi safianu haruna te soidanin mi som thum le pasari an thia sarkar lam chuan hemi thu chu an siam ma hian som thum le pathum an ti thungani nun na chan te hi mi pa kum som ni atanga kum som lin kar
chung ko chom tura thokrim tak tak te an ni Muslim tlang nel na mun ani awangin an sa khua le tual chung dan angin an thi nu lok hian phum halan ni Nigeria sarkar chuan he thil lai chuana mun hi akhar ngala mining license sing khat sang khat zariat sompo ati top a suspend ri ani Minister of Solid Mineral Development Dili Alaki chuan he thil thleng chui tur hian investigator te tir ngala thil puak awanga thinge an ni gas leak ti hi an enfiang he bial hi bandit miswal rual chetlat na mun ani awangin chan chuana le sarkar na thok te tan lu a har sa le a hei hian har sat na athen na sa le Plateau State hi tin city tia riatlar ania thir lam chi rang rang lai chuana mun ani chen ma se sarkar dan zom lawa lai chuana illegal mining le safety standard von that lawa wangin hetiang chiat na thleng hi a omun hle a Nigeria hian aram chungaral thuam keng tele sakua wanga boina baka hetiang van duaina industrial accident rap thak tak tak hi atok mun hle ni